Mamita Devarma. Mandaini. Did it perform by Hagabati try some music by Boba Hero, Matokata Boba Hero, Kadinism. Tini Pular Samani Keto, Kisana Vas Unka, answer to Unya, Tamnikeba lifetime money life, what happens? I'm taking the subject of Kisana Vasunka. Haita. Okay, overhead the summer of North, how was select Haita, nor the Selaka Aron is also to Selaka. Abo Gan Gang Shelakayu. Practice kanya to an sama sikre ani to exam bocoli tong belanga horni bising sang practice kanya ni abon bagai kisa time short ni bagai ang practice khai malia aga apa hairok nung rok rok do heda henda sere samung rok aki rok kuno practice to bata kuno faida rok practice ke to khayo dili no haipa no ante jadu college rok ga do master bo na jagya mane sigi jagya ta ang sajun sajun sigiu haita Este bela tiri ni pore khana to taja hai no try finally khale ta abo bo bahero ma sukam khana ka bo gan no sele khana khe to tui bai ohani man thui bai ohani mane sele khajak ta bukhawo ke tam su zorte bo bahero ma to ka oba hake tipra ideal kun jaga to nuja kun nor ta plani disibo olo to nor ka hamkan no no go sap to mo ni no go hojak to bo bahero ma sukam Obo to taklan sibisi tipra ajol to khulugo engkai angka kahamung jaka khuluma bagai tamni engkai sini tipra saro onek gulugjak mane nugjak sijaya ta engkai obo khulumane onek kahamung kha khulugrima bagai tamni engkai bukhani musumani jotoni nutong kai singarang na musungo tabuk tamo khanya musung abhai engkai khaimani onek sakha engkai buibo khanya ni hne boni bukhani level best no boro try khai dong abon bagai angkai belai saja khata Okay, agi rong ni say tini to tabu to ba hake tripura je logo nang desa boi ni bukhata sa bo ba hero ma tong ta proud feel good rong ka proud to onek no khayo engkai tamnai desa boi to kaham no ang bo desa bong ka to proudly obviously bo ungnai engkai audience ro bano kaham comment khayo engkai tai chajak ba yo hamjak bo engkai onek an bo bukha mane khaksang ma mano ta tebo confidence phayo bukhawa ang khaimano ang khaya tong simai ang khaimano hne an bukhaw tebo musumani tong haita okay oni logiwa sabu khai tini sabor logri nan haja ani keto ani ama phayo logiwo amai ta si to kuno jaso sabno na kuno le ro kari ka kan desa mane to kaham no hni sawo to ba ke kisa mane live ni first time music by desa bui tong ka ba abo sur ro kisa music nana ni phacha nana ni abo asuk ko yamaya khota abon bai ang try khai tong ta khana si sini perform final angnai ka ba abo na ang try khai tong ta okay